Республика үрдүнэн сүөһү-сылгы кыстыга эриэ-дэхси диэн туһааннаах министерство иһитиннэрэр. Барыта 194 тыһыынча ынах сүөһү уонна 175 тыһыынча сылгы быйылгы кыстыкка иитиллэр. Сиһилии биһиги корреспондеммыт. Эдэр саастарыттан хороҕор муостаҕа кытта эҥэрдэспит буолан Дьөгүөрэптэр хотон үлэтин улахан сүгэһэр оҥостубаттар. Ону ааһан оҕолуу бүөбэйдээн этэргэ дылы ынахтара, куоскалара өйүнэн убанан хаалан атаахтыы былаастаан батыһа сылдьаллар. Сүүрбэччэ сүөһү туруга кэминэн от-мас кыһалҕата да күөрэйбэт. Этэҥҥэ буоллаҕына аны саас сэттэ ынахтаныахпыт диэн дьиэлээхтэр сэргэх кэпсээннээхтэр. Эбии аһылыгын тоторбаха хакастааммыт ылларааччыбыт, онон быйыл отурбабытын олоробут пока. Үүт хасыта биллибитэ да биһэ үчүгэй баа буолла. Билигин от тиэйтэрии сыаналанан турар. Кыра дохуот баар киирдэ бу. Яны урукку өттүгэр тэҥ-тэҥэр сылдьааччыбыт. Үөһээ Бүлүүлэр тэҥэ атын да улуустарга хороҕор муостаах кыстыга сүнньүнэн эриэ-дэхсим үрэх сирдээх таатталар номнуо 200-тэн тахса төрүөҕү ылан олороллор. Саҥа дьыл иннинэ мобильнай биригээдэлэр оттообут 1788 туоннаны кыбыыга тиэйэн таһан бүтэрбиттэр. Таатталар үүммүт сылы тыа хаһаайыстыбатын өрө таһаарыыга туһаайбыттар, онон былаан элбэх. Быйыл уопсайа биэс хотоҥҥо биэс хотон тутааһыныгар үлэлэһэ олоробут. Ону таһынан былырыыҥҥыттан хаалаан тутуллубут СКПК байым хотоно быйыл үлэҕэ киирэр. Бэлиэтиир буоллахха, республика үрдүнэн 194 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү баар. Сотору күн ылааран хаһаайыстыбаларга төрүөх эбиллиэ. Быйыл сиэмэлээһин түмүгүнэн 67 бырыһыан туолан турар. Ону этэҥҥэ хаһаайыстыбалар үлэлэстэхтэринэн ити төрүөҕү биһиги ылар кыахтаахпыт. Уопсайынан 519 тыһыынча туонна оттоох-мастаах уһун кыстыкка үктэммиппит. Итинтэн бу күҥҥэ 65 бырыһыана баар. Ол да үрдүнэн сорох сиринэн халыҥ хаардаах буолан түөрт түөрэм туйахтаахтарга соччото суох. Туһааннаах министерство иһитиннэрэринэн сылгыһыттар сыспай сиэллээх уопсай ахсааныттан 30 бырыһыанын аһылыкка киллэрдилэр. 5 тыһыынча курдук уонна комбикормҥа тыһыынча тонна фуражка возмещение быһыытынан ол аата тиэйээһин төлөбүрүн көрөн олоробут. Онон хаһаайыстыбалар тэҥҥэ үлэлэһэннэр ити аһылыктары хааччынаннар сылгыга болҕомтону уурдахтарынан этэҥҥэ буола дии саныыбыт. Урукку дьылларга холоотоххо от-мас өттө итиэннэ эбии аһылыгынан хааччыллыы быйыл ордук курдук. Ол гынан баран мантан салгыы сүөһүнү-сылгыны көрүүгэ түбүк өссө үксүөҕэ. Онтон күөххэ үктэниэххэ диэри өссө да 110 хонук баар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Таатта, Дьокуускай.